Іҷе кӱні пістің хазнаның ӧӧн ӱлӱкӱннерінің пірсіне айлан парды. Пу кӱн полған на кізі іҷезін сағысха кирче. Алғыстастар, чахайахтар, прай чылығ сӧстер ол кӱн іҷе кізее чарыдылчалар. Хакас ипчілерінің «Алтынай» пірігізі пу кӱнге удур полған на чыл улуғ арғы мӧрей иртірче. Пӱӱл пу пірігістің кӱстенгенінең Іҷе кӱні республика синінде Алтай аймаандағы Аршан аалда иртті. Пӱӱнгі кӧзідігнең ол пайрам хайди ирткенін піліп аларзар. Аршандағы культура туразында чалахай, чахсы кӧңніліг, пос чонның кип-азаана чазан салған кізілер толдыра. Іҷе кӱнін пірге таныхтирға ырахтаң чон чыылыстыр. Прай даа районнардаң, городтардаң. Пӱӱнгі кӱнде «Алтынай» пірігістің пӧліктері илееде орыннарда тоғынчалар. Ипчі кізее полызарға, оларны піріктіріп, хада ағырсымнығ сурығларны пӧгерге, ипчілернің кӧңнін кӧдірері, адап полбассың даа, нинҷе улуғ пӧгін постарының алнында турғысчалар «Алтынайдағы» ипчілер. Нинҷе тузалығ наа ниме кирчелер олар хакас ипчілерінің, тиксі республиканың чуртазына. Хазых полаңар, пала-пархаларыбыс хазых ӧссін, аннығ полаңар, часкалығ. Ирбенең, ирбенең. Я. Аршандағылар аалҷыларны хаҷан даа чахсы удурлапчатхан чон. Ырахтаң килген делегацияларны айраннаң сыйлапчалар паза сіліг сарыннаң Іҷе кӱніне чарыдылған пайрамны пастапчалар. Улуғ аалҷылар, алғыс килген ӱчӱн. Піс ам пастапчабыс. Пу пайрамға Аршан, аның хости ааллардаң чон ӧнетін килтір. Пос чоны піди чыылысчатханда, кем ибде одыр полар за. Ӱгредіг, национальнай сурығларҷа министрлер, пасха даа пӧліктернің устағҷылары, правительство кізілері ӧнетін пу ӱлӱкӱнге килгені пу чыылығның синін уламох кӧдірген. Изеннер, аарлығ чоныбыс. Килгеннерге ӧрінчебіс. Іҷе кӱнінең сірерні прайзын алғыстапчабыс. Чалахай чарых кӱннең, аарлығ аалҷылар, пиҷелер, туңмалар. Аршан аал чӧбінің пазы Николай Танбаев иң пастап «Алтынай» пірігіске оларзар ааллап килген ӱчӱн паза чон аразында улуғ тоғыс апарчатхан ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Татьяна Андреевна Майнагашева, «Алтынай» пірігістің устағҷызы, пастағызына чонның хайиина «Іҷем чирі» фильмін сығарчабыс паза аны хоостыра піс «Алтынайдағы» ипчілернің чуртасха, іҷе кізінің ӱлӱзіне кӧрістерін кӧзідерге сағынғабыс, теен ол. Изен чир. Изен. Пір чыл иртібӧк парды. Мин пазох килдім. Пӱӱн минің Иван ағамның, Каскарның, Азарның сағызы кӧңніме. Мин ундутпаам оларны. Кӧсче минің чӱреемде чалғыс одыҷах. Мин тірімде ол одыҷах успас. Ол минің сібер чечегім, минің Азарияның палаҷағы. Пастағы табызынаң іҷезінең чат халған минің палам. Мин аны Аяс тіп адап салғам. Аяс чарых чуртас пирген ӱчӱн мағаа. Сидік полған. Чандағ даа полза, минің хонҷых ипчі Сапай мағаа полысча. «Іҷем чирі» Валентина Шулбаеваның паза Чингиз Айтматовтың чайаачы тоғыстары хоостыра суурылған фильм. Уғаа чапсых. Ол пӱкӱлезінең хакас тілінең парча. Тоң кӧксілерін пірге тутчабыс, тозылбас, парбас. Чурт салыңар. Я, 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 я. Че, хазылар хайнапча. Матап хуҷахтассыннар. Хуҷахтасып, хуҷахтасып тутсыннар. Палалары ползын. Эй, хызым. Ада палазын ала турып, алтон сӱмезін чуучапчабыс. Ине палазы палам. Піди. Ам ипчі пол пардың. Ам ибізінде ээзі полазың, чурт тудазың. Ну ладно. Че. Ӧӧн сурығ, хайзы фильм ӧтіре парча, ол ипчі кізінің ӱлӱзі. Экранда хакас чонның чуртазы, сас тойынаң пасталча наа хоных, че пу часка тирең хыныстығ чуртасты тохтатча чаа. 22 июня 1941 года в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, Піске улуғларыбыстың хайди чаа пасталғаннаңар, хайди иреннерні чааға ӱлескеннерінеңер удаа истерге килісче. Пу фильмде хайди орта кӧзіділче ол тус. Сірер ам аалда халчазар. Палаларны кӧріңер. Тоғыстар. Аалда хазых ирлер халбаан. Ипчілер, палалар, апсахтар ла. Прай нимені фронтха ысчаңмыс. Колхозта хаңааларыбыс теерпек чох полғаннар. Ат кӧлҷең тиріглерібіс тее халбаан, салбыр-сулбыр ла салбаңнасчаңнар. Ибде халған ипчілер аар тоғыста постарын айабин тоғынчалар, сахтапчалар иреннерін, оолларын, харындастарын. Че удаадаң удаа кил сыхханнар чобағлығ пічіктер. Канька! Ікі паланы кемге артыс салдың? Ідӧк ханнығ чаада ӧл халча Азарияның, фильмнің ӧӧн араласчызының, чиит апсаа. Чоғыл, чоғыл пазох Аскар! Чоғыл пазох Аскар! Чоғыл! Ӧкіс халған чиит ипчінің, іҷе кізінің чобаан кӧріп, кӧрігҷілер харах частарын чазырбинчатханнар. Уғаа чӱрексістіг фильм пістің чонға тың чағын чуртас кӧзіділтір іҷем чирінде. Пір час чарым хайди ирт парғаны пілдірбеен дее, кӧрігҷілер турып, ізіг ая сабызынаң постарының кӧңнін кӧзіткеннер. Я, «Іҷем чирі» фильм прайзының кӧңнін кӧдірген. Іҷе кӱніне чарыдылған пайрам уламох чӱрексістіг чылығ пар сыххан. Аның соонаң чоох тутханнар ӱлгӱдегі кізілер. Олар прайзы чыылысхан чонны пу пайрамнаң алғыстааннар паза аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читіргеннер. Сағынчам, алғызым читірерге позымның, вот, мындағ, постарының тустарын айабин, мындағ, піске чапсых кино кӧзіттер. А іҷе кӱнінде сағынчам алғыстабызар пістің прай іҷелерді. Іҷелерге піс хынчабыс, сағынчам, хазых ла полыңар, кӧп-кӧп чыллар чуртаңар, палаларды ӱгредіңер, ӱрендіріңер, постарының прай чуртастағы, ниме, хайдағ хыйға сағыстарға айландырыңар. Также искренней благодарностью отмечается артистка Хакасского национального драматического театра имени Топанова Толмачевой Мамышевой Алисе Терентьевне. Чӱгӱріктең хыстар. Правительство Республики Хакасия выражает заслуженному деятелю искусств Республики Хакасия, народному артисту республики Юрию Матвеевичу Майнагашеву. Юрий Матвеевич от Лиги хакасских женщин «Алтынай» Болгановой Екатерине Ивановне. Екатерина Ивановна и от Лиги хакасских женщин «Алтынай» улуғ алғыс сірерге. Сакаеву Алёну Михайловну. Сценазар сыхчалар пу фильмде суурынған артисттер. Спасибо за предложение. Топоевой Алёне Ефимовне, артистке Хакасского национального драматического театра имени Топанова. Благодарственное письмо вручается Ахпашевой Ираиде Захаровне. Мужчины тоже имели отношение к этому фильму, поэтому благодарственное письмо вручается Кириллу Георгиевичу Султрекову. Оларның соонаң сценаа район, городтардаң килген делегациялар сыхханнар. «Алтынайның» пӧліктерінің устағҷылары оларның орыннарында чуртапчатхан кӧп палалығ іҷелерні аарлап сценаа сығарғаннар. Чахтарға подарок пирбезе, паза кемге пирезің? Прайзыңарға улуғ алғыс, прайзыңар хазых чуртаңар. Хайди тіпчелер? Тура толдыра пала ползын, хазна толдыра мал ползын. Прай кізілердең алғыс читірчебіс. Хазых полыңар. Прай сағыстарың толзын, Худай полыссын. Хаҷан пу кинода кӧріп алғанда, я, чӱрекке хомай даа салып полып парған. Піс чир ӱстӱнде, я, чаа полбазын, я, тіп, власть сірер киректір. Хаҷан ипчілер прайзы пірігіп алза, я, андағ власть полбастыр. Хазых полыңар. Ам тізең, пістің, мин позымның сіліг абахай хыстарымны тоже ағылғам мында. Пістің пар Нина Кононовна, я, Торокова. Ол пістің позы сарнап пасча, тахпахтапча, ойнапча. Анаң тізең пис пала приёмный семьяда, я, ӱс пала позының, сигіс кізі полып партыр. Ол Нина Кононовна. Но ол пістің психиатр, больницада тоғынча. Ол тоже прай общественный мероприятиеде участие алча. Ол тізең тоже пістің приёмный семья пар. Постарына улуғ тоғыс апарча пістің культура туразының кізізі, это Чебодаева Светлана Геннадьевна. Ол постарына традиция, обычайлар, прай піс хада тоғынмарча. Уғаа турыстыра тимнен килтірлер Шыра аймағындағы ипчілер. Пастағызын сценаға хонтурбыс Сюй Елена Павловна. Шырадағы саблығ іҷе. Ӧскірчелер 12 паланы. Оларның аразында ікі ле пала хыстары. Паза 10 ӧкіс халған палаларға іҷе-паба полчалар. Постарының палалары ӧслеп парғаннар, ӱгредиилерін тоозып, уяланып, таралып парғаннар. Хызы Норильскайда чуртапча, оолғы предприниматель полып істенче. Пис пала студенттер. Оларның пірсі пу кӱннерде армияға парыбысты. Паза пір пала ачых турада, кадетский корпуста ӱгренче. Иң кічіг палалары пастағы классха чӧрібісті. Елена Павловна ам тоғызын тоозыбызып, тынағға сых парған. Апсағы Сюй Печен палых тутчаң артельде істенче. Андағ улуғ сӧбіреде іҷе кізінің чӱрегінің чылии прайзына читче. Прай палалары тоғысха харасхах, ӱгредіге тартынчах ӧсчелер. Галина Николаевна хада чуртаанынаң Абумов Михаил Ивановичнең читі пала ӧскір салған. Анча паланы ӧскіріп, ӱгредер ӱчӱн Галина Николаевна 36 чыл тоғын салған. Мының алнындағы тустарда хакас сӧбірелерінде пис паладаң аглах ӧскірбеҷеңнер. Янгулова Людмила Сергеевна Шыра аймағының Тоғырғалында чуртапча. Олар апсағынаң Янгулов Алексей Романовичнең читі пала ӧскір салғаннар. Людмила Сергеевна тоң тадар оолларды ӧскіріп, тоозыл паратхан хызыл чонына улуғ хозым ит салған. Янгуловтардың роды ам ӱзӱлбес. Аның пір оглы пис пала ӧскірчеді. Андағ пай сӧбіре поған полза, тадар чирінде, парча чирде, пістің чоныбыс мағаттап ӧзеҷек. Ортанов Надежда Лазаревна. Тағлығ чоридаң килген аалҷылар постарының халых чуртазынаңар, харындас шор чоны хайди пос тілі, кибірлері ӱчӱн турысчатханнаңар чоохтааннар паза хакас ипчілерін ӱлӱкӱннең алғыстап, ибде «Алтынай» осхас шор ипчілерінің пірігізін тӧстеп аларға сағыстарынаң ӱлескеннер. Я до этого приезжал в Хакасию, она меня поразила вот этой красотой своеобразной. А сегодня после презентации фильма аж мурашки по коже, потому что судьбы, по-моему, и вашего, и нашего народа, они сплетаются, и у всех были такие эпизоды, и, по-моему, сюжеты для всех одинаковые для нас. Я представляю город Мыски, есть Междуреченский, есть Таштаголе, есть Новокузнецкий и в Осинниках. Так что в каждом городе у нас общественная организация, а мы объединяемся в ассоциацию. В 13-м году открыли духовный центр, в 14-м году облагородили родник, в 15-м году мы открыли сквер Шапкая в городе. Это в центре города у нас стоят по произведению Тотыша, сказки Шапкая, там скульптуры с дерева сделаны мастером. Так что там проводятся мероприятия, и детей ознакомливают, что здесь издревле жили и живут коренные жители шорцы. А нынче планирую в декабре, вот я думаю, что приглашать буду ваших тоже. Мы создаём школу народных промыслов в посёлке Чувашка. Так что мы думаем развивать эту отрасль, и чтобы дети занимались своими руками. Так что у нас работы очень много ведётся. У нас в каждом посёлке поставлены детские площадки, у нас школа ремонтируется, ну, всё нормально. Пу ӱлӱкӱнде улуғ араласха турысхан іҷе кізілернең таныстырчабыс. Пӱӱн кӧнізінең сірернің ӱлӱкӱніңер. Нинҷе пала холыңарда? Минің позымның алталығ и пис опекаемый пала. Аар ба іҷе тоғызы, тоғыс тирге чарир? Мин позым ӧскем улуғ семьяда. Мин иҷем-абамның, пістің 11 пала полған, мин 10-ҷы. И ам иҷем-абамның ох туразында чӧрчем, сағынчам, иҷемнең халбинчам. Аар нимес. Палалар постары кічіглерін ӧскіріп одырча полар. Я. Пастап хаҷан пиҷем чох халғам, сағынғам, прай ипчілер чох, хайди син ӱзін палаң. Анаң итчем, пӱӱн сидік арах полар, пока олар, говорю, кічіглер. Анаң ӧс парза, тим, Меге, тіпчем, ол алты хыс, тіпчем, киліп, пір-ікі ла ибде хайнап чӧрістірлер, тіпчем. Пірдее аар ниме кӧрбинчем. А сағар ізестіг кізі полар? Я. Кем ады? Апчағым Асчаков Александр Анатольевич. А пасха палаларны хайди алып алғазар? Ол минің племянниктарым, пиҷем, улуғ пиҷем ӱрен. Пиҷем ӱренді палаларын, чтобы тадарларның чандых, чтобы хайда тӱспееннер, лучше позым ӧскіріп алам, сағынчам, ибде. А пір ещё ікӧлең туңмам ӱгренче. Аның палаларын кӧрчем. Ибде гамарлар чоохтап одырчазар. Пӱӱн кино кӧріп алдар. Чапсых. Ылғам, матап ылғап алғам. Чӱрекке прям типче. А іҷе, постарыңарның іҷезін адапсыңар? Минің іҷем Нина Ивановна Тормозакова. Ноо ниме сірер ағаа, от, пала кӧп ӧскірерге, паза ноо ниме ағаа кӧгерге сағынчазар? Хайдағ? Ол минің, хайди тигі, амыр кізі полған, іҷем. Ол хоть мының алнында тоғысха чӧрҷеңнер, піс всегда тоғыс полҷаңмыс. Аннаңар минің палаларым ибде прайзы чыылып парза выходнойға, мин суббота, позырахта мин всегда палаларнаң хада айғасчам. Чиис итчебіс, татлығ чиис, прайзы минің. Ибде килзе хайнапчалар, прай хыстар пасха ниме итче, оолғастар пасха ниме итчелер. Мындағ чыылығларға удаа килче ме? Удаа, ну, не удаа, но чӧрчем, хығырзалар парчам. Кӱс алып алча поларзар чон аразында. Кічіглері кічіҷек арах полғанда даа маң чоғыл пока, ам ӱс ол 3 частығ уже. Позып парып салды, чем чарир чӧрерге, чем причесер. Прай чӱребістің Іҷе кӱннең сірерні. Алғыс. А пӱӱн сірерні чоохтаанда, хайдағ палалар сірер ӧскір салғазар, сірернің ӱчӱн поғдархас, мындағ хакас чоны мындағ хозым иткен ӱчӱн, сірерге че мындағ ӱлӱкӱн кирек пе? Ӱлӱкӱн андағ кирек. Піске киріглерге ниме кирек амды? Чон аразында чӧрерге, кӧрерге, но ол нимені читірерге кирек кічіг палаларға. Тілні пілзіннер, чонын пілзіннер, чон аразында чӧрзіннер. А ибде одырған пала, ибде одырған кізі ниме пілер? Пірдеме пілбес. Мин кирінҷе теені ибде полғам, пала ӧскерлеп, палаларымның палаларына хабаслап, ам даа хабасчадырбын. Амды вот киріп парып, чон аразына сыхчадырбын. Хада чуртаанымны чир салғабын. Ибде кем тут тур амды мині? Хызыҷаам, ол хызым миннең чуртапчадыр. Ол ибде, а мин хайда пазым айланза, анда парчам. Хайда хығырзалар, мин анда. Нинҷе пала ӧскір салғазар? Читі пала. Пӱӱн хызымның минің тӧреен кӱні. Улуғ палам 52 чазын толдырып тур. Аны алғыстапчам. Хазых ползын, ӱлӱстіг ползын. Пала пархазы оғылының хозылып одырзын. Улуғ чӱректіг, амыр чӱректіг палам, мағаа, чонға пілбес. Но мағаа уғаа чахсы. Пабазы чох пол парғанда, хыримда ол палам полған. Ол мині кӧрген, ол мағаа хабасхан. Ол минің ол туста иҷем дее чіли полған. Ағаа уғаа улуғ алғыс палама. Сірер нинҷе пала ӧскір салғазар? Читі оол ӧскір салғабыс. Хыс чоғыл, я? Хыс чоғыл, ооллар ла. Олар хыстың орнына турысчалар хыстарға? Да, киліннерім пар, внуктарым, 13 внук. Палалар прайзы ибде чыылыс полчалар ба? Ну да, полады хайда. Но походим. Ну, не получается хайда пір сай. Киліспинче, да, ага. Потому что хайзы тоғын тур, хайзы. Сірер иң ырах саринаң килген, ӱр килдер бе? Чырох кичее килгем. Килібіскем мында, анда Чырода ікі оол мин. Оолында хонып, вот, пӱӱн пеер килібіскебіс. Пӱӱн ибге чит поларзар ба? Чох, парбассым. Анда ещё халам понедельникке теере, понедельникке. Аршан аалның чуртағҷыларына оларда ирткен пайрам тың кӧңніне кірген осхас. Аалҷыларны удурлирға хаҷан даа оой нимес, ибде дее ползын, сірернің аалда устағҷызына уламох тимненерге кирек полча. Сидік полған ма пу ӱлӱкӱнге тимненерге? Ну, улуғ марығ пӱӱн Аршан чирінде иртче. Аннаңар, ну, пір саринаң кӧрзе, тоғыс кӧп. Но пір саринаң кӧрзе тоже, чон Аршан пістің аалда полып кӧр поларлар, хайди чуртапчабыс. Фильмні кӧріп, піди, ниме, если кӧрзе че, пу прай чӱрегіңнің, пу прай ниме, алнындағы чуртаста иҷе-пабаларның пу чаа тузы прай, ниме, ну, ниме, кӧзіттіле. И пу поучительный фильм ол. Пу надо школьниктарға, чиит оолларға, хыстарға кӧзідерге аның. Піс кӧр полар, хоть кӧмес, пу чӱрегінде ол чиит чонның ниме, хайди тізең, пу пос чонының ниме, это, сағызы, сағызы кірзін. Сірернің кӧп палалығ іҷелер илееде бе аалда? Ой, пу кӧп палалығ, многодетный кӧп, аның опекун ипчіле тоже, это, опекун, ниме, палаларны ӧскірчелер, тоже кӧп. Ирина Владимировна Кичеева, ол школада тоғынча, тоже ӱс пала ӧскірче. Клавдия Николаевна Душина, тоже, ниме, ам пенсия сых парған, тоже приёмный палалары кӧп. А хайдағ даа полызығ алчалар олар хазнаның? Ну, хазнаның хайдағ полыс? Орындағы ӱлгӱзер хайди оларға полыс полча? А амғы туста, пӱӱнгі, ам пу пайрамда ам ох оларны сыйыхтирлар, разрез, пу главный спонсор пістің разрез Аршановский, кӧмес, ниме, подарок алғаннар, ам ох как раз кӧзідерлер палаларны, ниме, хайди тізең, тонандырғаннар, ам ох сцена сығарарлар, кӧзідібіс как раз пу помощьтың хайди. Че пӱӱн іҷеңерді сағысха киріңер, кем полған ол? Федора Александровна Тонбаева. Ну, ам чоғыл уже давно. Ну, хайди тізең, сағыс ол всегда. Ну, иди. Пу, особенно пу киноны кӧр полғанда, саңай пу, тугу, хайди тізең, детствоға айлан парғам. И ар туста как раз пу іҷелерібіс чиит тее полған, как раз пу прай хайди чӱребіс кӧмес хайнапча. Пу ӱлӱкӱн мағаа уғаа, хайди тигі чарир, улуғаа саналча. Иҷе чох кізіге чуртирға сидік, иҷемнең хада хаҷан даа чахсы. А пӱӱн мында фильм кӧзіткеннер, сірер анда араластырзар ох. Я, араласхам анда. Ол ыраххы тустарда сірер арса кӧрерге мағынғазар, чаа соондағы аар тустарда? Аар тустарда мин прай кӧргем. Хайдағ сидік полған, име, ну, чиистең, ну, ол уже чаа соонаң. А пабам хаҷан чааға парчаңда, иҷем талған хапчыхха сух пиртір. Анаң тіптір, хаҷан сидік полза, чіҷең чиис чох полза, син аны чыстап алчазың. Син ағаа тоос паразың. Анаң пабам идӧк ал чӧртір, анаң чаанаң айланған пабам аны нандыра ох ағылған ол хапчағын. Анаң піске кӧртіссе, ол чоохтапча аны. Пу, тіпче, чаа прай чирде чӧрген, ал чӧргем, тіпче. Андағ даа пӱӱн кӧзіділген нимес. О, минің прай чӱрегім хайди ылғапча аны. Хайди, име, иҷем, име, оларын чааға синде, улуғ иҷем. Хайди ол сурынған, піди тізікке тӱстір ол, сурынтыр. Че, тіптір, мағаа очы оолғым артыс пиріңер. 17 частығ полтыр. Анаң тіптірлер, синің оолғың позы сурынча чааға парарға. Анаң ол чааға парыбысхан, ол оолғын хадарча ол. И хадар полбаандыр иҷем. Аны пабам чоохтапча. И так и, тіпче, іҷем, тіпче, ылғап, тіпче, тоғыс парған, тіпче, палазынға, тіпче. Оолғыҷағым пӧрин тастабыстыр. Олаңай чаҷы пӧрік. Хаманда чылтызах чарыпча. Ой, ӱркӱче янарым. О, худайларым, ноға син мағаа мындағ ӱлӱс пирчезің? Минің оолғыҷағымны мин паза кӧрбеем пу чир ӱстӱнде. Ол айланмаан. Мин пірееде алып алчам пу хумартхыны. Чӱрегіме чапсыра-чапсыра тудып алчам. Мағаа пілдірче, оолғымның тынызын мин исчем. Чӱрегім хайда-да кӧдірілді, хаҷан іҷезі оолғынға тіленіп чоохтанча, ипчізі хайди тілденче, ол минің прай чӱрегімнең ӧтіре парды. Хайда-да, хайда-да име фильм полды, кізінің чӱрегін име тибіретіп. Чӱрекке кір парды ол прай минің. Ӱлӱкӱннең сірерні прайзына. Настя, улуғ алғыс. Ӱлӱкӱннең, ӱлӱкӱннең. Хайда-хайда чӱрееме чахсы истіг пол парды. Мындағ ӱлӱкӱнні, іҷенің кӱнін пірдее пістің итпеен полған. Прай республика килгенде чӧрінчем. Истіг, амаллығ прай идіп парды. Кӱстіг концерт полған, хайда-хайда. Пу киноны кӧріп парза, ирткен тус чоохтир сағысха кірді полар. Ой, мин ол туста ниме, 50 чылда тӧреем, но кӧргем, кӧп иреені кӧргем, тоже мам, іҷемнің, іҷем, пабам, всё ирееленгенні. Пілчем, чоохтаҷаң на. Пу Киноны кӧріп, анда ниме, харам суузы аххан ба, я. Хайдағ даа чӱрегі арынҷа, ниме, тепчедір. Пу киноны кӧріп, уғаа чахсы кино. Пастап ла кӧрдім, ам, ал чахсы, іди суурғаныңа. Іҷелерімні, прай кӧп палалығ полғабыс, пістің 11 кізі полған семьяда, мин чалғыс халғам. Алғыстапчам, іҷемні, ӱре парған, давно парысхан, прайзын, ипчілерні прайзын, прай ипчілерні, чир ӱстӱндегі прай алғыстапчам. Часхылығ полыңар. Хазиңар толдыра ползын. Фильмде суурыннар паза сценада ноо нименең пасха пілдірді сірерге? Нимезінең пасха, пасха нимелер мында кӧп. Иң не пастағызын, ол сурых парза, син аны хаҷан даа тӱзет полбассың. Анзы андағ. Паза кӧп хынығ, алай позыңнаң читпес сари ол кӧрче. Кізі позын ортахтаң кӧріп алча ол саринаң. Хынығ, паза чоохтирға пасха чол. А пӱкӱлезінең пу фильмні кӧріп, хайдағ сағыс кірче? Хайдағ сағыс кірче, иң не пастағызын чоохтирға кирек, пу фильм кізінің чӱрегін тибіретче. Тибіретче кізінің чуртазы, пістің ипчі чонның чаа тузындағы ӱлӱзі, аар ӱлӱзі, олар постарының холларының, чӱректерінің пу чуртасты тутханнар, пала тапханнар, ол саринаң оларға пирерге кирек улуғ, улуғ алғызыбыс, піс, ир чоны. Піди чоохтаза, пу ӱлӱкӱн минің сағызымда уғаа тың тосхымнығ полып парған. Прайзының мында кӧңні пӧзік, азых, чахсы. Оңдай полғанда, сағынчам, алғыс читірібізерге пістің ууҷаларыбысха, іҷелерібіске, пиҷелерібіске. Хазых полыңар, часкалығ, пісті ӧріндіріңер. «Алтынай» пірігістің аймах тустарда устаан кізілернің кӧңнін піліп аларға чапсых полған. Пӱӱнгі ӱлӱкӱнні, мин сағынчам, пастыхтар, устағҷылар чахсы тимнеп салтырлар. Прай чонны чығар ол сидік тоғыс. Хазна тоғынҷылары нимеспіс, піс чонға тоғынчабыс, чоннаң хада, аннаңар, мин сағынчам, устағҷының Татьяна Андреевна, Валентина Григорьевна чоохтапчам, улуғ пасха сых парған кізі полтыр. Иди сизіндім, прай чирнең чоохтазып, прайзын тимнеп ал. Пӱӱнгі кӱннің программазында кӧрінче, кемдір иҷе, хайди иҷе кізі чир ӱстӱн тутча, хайди иҷе кізі пӱӱнгі кӱнде мына мындар ӧӧр кӧдір парыбызарға кӱзін салча. Аннаңар пӱӱн пістің «Алтынайдаң» анаң-мынаң прай чыылысханнар, Аалҷылар Тағлығ Алтайдаң, Хызылчардаң, прай министрлер одырдылар мында. Мин сағынчам, олар кӧрчелер, хайди «Алтынай» ӧсче, кӧдірілче. И улуғлабаза, олардаң санаспаза, олар даа улуғ пастых поларға, может, хорығарлар. Алай ба оларға туртухтығ пар. Че, мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде фильм кӧзіткеннері, художественный фильм, мин хорыххам. Ноға хорыххам, художественный фильмні суурарға ӧнетін ӱгредіг кирек. Пастағызы, ікінҷізі, ох, кӧп ахча кирек. Ӱзінҷізі, чонны чыып организовать поларға уғаа сидік ниме. И ол ӧӧнінде сценарий авторларының, Валентина Григорьевна, Татьяна Андреевна ікӧлең пасханнар сценарий, и кӧрчем, ипчі кізінің чуртазы, ӱлӱзі, аның хомзынызы, аның прай сағызы, мына мындарғы пӱдірері, ол улуғ ӧзін килген чахығ полар, сағынчам. Чахыпчалар піске, ипчілерге, иди полар кирек. Аннаңар пу фильм, хос фильм, аны телевидение суурған Екатерина Болганова. Екатерина Болганова. Я, операторларны хада суурғаннар. Мин сағынчам, пастағы халығ, ол чахсы халығ. Кізінің харах чазы сыхча, кізінің киртінері килче, кізі кӧрче, чуртаста хайди полған, хандығ. Пірдее ниме сағын табылбаан, пістің чирібіс хайдағ полған, пістің тоғызыбыс мының алнында хайдағ полған, іҷелерібіс хайди чуртааннар, ол прай кирсістіг. Аннаңар улуғ алғызым читірчем пу фильмні суурған. «Іҷем чирі» адалча. Вот мин сағынчам, пістің ол чирні іҷӧк кізі тут парча. Іҷелернең кӱс кірзін, мына мындар чирібісті кӧдірзіннер, апарзыннар. Пӱӱнгі пайрам ӱчӱн Алтынайның устағҷы Татьяна Андреевна улуғ алғызым читірчем. Улуғ алғызым читірчем. А Анна Антоновна пістің устағҷы полғанох иди. Ол туста, аның тузында, минің тузымда піс кӧп нимелер иртірҷең полғабыс. Прайзы кирек нимелер, прайзы чонның кӧңнін кӧдірген. Сынап та, пӱӱн пістің Хакас Республиказының ипчілеріне Іҷе кӱніне улуғ ӱлӱкӱн полды. Аршан чирінде мындағ фильмні тимнеп салғаны, пос фильмні. Ол пастағызын республикада, наверное, хакас тілінең іди кӱстеніп суурғаны, мин сағынчам, уғаа турыстыра тоғыс, а ол полча кізідең. Анзын тӧстеп апарған Татьяна Андреевна Майнагашева, сынап та аның ол кӱзі, сағынған сағызы, аны чуртасха кирібіскені, мин сағынчам, ол толдыра, сыннаң пӱӱн поғдархап чӧрерге кирек, что Алтынай ипчілер пірігізіне андағ устағҷы пол хозым пос салған. Сынап та пӱӱн сынап ылғадым, чазырбызы даа, піди, ниме, харах чазын кӧп кізі сығарды пӱӱн, орыстар даа, хайзылары тіл пілбинчеткен кізілер. Полған на кізіге іҷе кізі, ол хоть хакас ползын, хоть орыс ползын, ол іҷе кізінің, полған на кізінің ол чӱрекке чағын, ол тӧреткен сині, тыныс пирген. Хайди аның хомзынызы, палалары, палазы халған, ирі халған, аның пархазын азырап чатханы, кізінің чӱрегіне теелче, полған на кізі позына алынча аны. Минің, может, хайда-да ууҷамның алай пабамның ууҷазы идӧк ылғаан, чаадаң килбеен палаларына. Вот минің сынап пӱӱнгі кӱнде Татьяна Андреевнаға улуғ алғызым читірерге сағынчам. Наа тыныс Алтынайға культура саринаң піди хозым итчеткені уғаа турыстыра. Мин образованиедағы кізі, кӧмес пасхарах тілдеңер айғасхабыс, я, а мында ниме, фильм турыстыра, мин сағынчам, Татьяна Андреевна, сірер Алтынайдаң устаңар, ниме, анаң андар сағынчам, может, ікінҷі фильм полар, алай ікінҷі сериал полар ол фильмнің, тоғыстарын тӱзімніг парзын. Образование піске ахча пирзе, конечно. Я. А мин паза ниме чоохтирға сағынчам. Мында Голливудтағы артисттер, алай пістің дее Россия синіндегі артисттер пу фильмні суурарға миллионнар ахча сӱрчелер. А пу ахча, ниме тіпчем, книга Гиннесаға кір парарҷых, наверное, пу фильм. Андағ ас ахчаға андағ полнометражный фильм суурып аларға, ол широкоформатный, да, я, полнометражный. Аннаңар хайди чоохтирға кирек. Прай пістің мында тадарлар суурынған, и Кызластағылар, и Кызластағы чуртағҷылар, и артисттер пістің драмтеатрдағы, олар постарының чиріне хынчатханын кӧзітче. Тикке суурынып чӧр, постарының тустарын айабин, оларға улуғ алғыс. Валентина Гавриловна, чӧпсіндер бе? Я, чӧпсінгем уғаа. Пастап мағаа суурынарға, пу кино суурынар алнында кӧп чоохтар полған. А ноға Алтынай ӱс саннабас кино суурарға чапсыныбысхан? Олар, я, специалисттер ниместер нооза. А кино суурынар, сірернің пасха чон аразында тоғыс апарарға, чарыдығлығ тоғыс апарарға, а сірер киноға чапсынчазар. А киноға ол улуғ чонға нооза, чонға пу кино чарых апарча, пістің тархыныбысты чоохтапча, пістің, нименің, хакас чирінің таланттарын кӧзітче, пайын кӧзітче. А мин пу кинода идӧк уғаа чӧпсіндім чир-чайаанның кӧрімнеріне. Прай ниме хайди-да тирең сағыстығ. И мин сағынчам, Татьяна Андреевна писательлер пірігізінің члені полча. таланнығ позы. Аннаңар ол пу киноны тирең сағыстығ идібіскен. Я, прай, ниме, прай сценалар хайдар, ниме, морсымнығ полған, чахсы полған. И мин кӧргем, тілбесчі дее мында кирек чох полған. Кӧрчеткеннер прайзы морсынғаннар, хай піреелер харах частарын чуусханнар, ниме ит. Аннаңар мин сағынчам, Алтынай пу улуғ тоғыс ит салған. Ол пу пістің, хайди чоохтапчалар, ӧӧнінде, Алтынайдың тоғызына даа, ниме, кірбезе, Алтынай улуғ кирек итче. Хайди мында чоохтанар, ол чонны піріктірче, тирең сағыстар ниме итче, чир-суубысха хынарға, аны паалирға, ағаа полызарға, ағаа сын поларға ӱгретче пу кино, мин сағынчам. Сыннаң даа, мин алғыстирға сағынчам пу пістің прай артистерді, прайзы чахсы ойнапчалар. Мині мында хости одырған ипчілер сасхылапчалар. А кемнер ойнапчалар? Сыннаң даа, олаңай артист тее нимес, пістің олаңай ла кізілер, аалдағы кізілер, хайда чахсы ойнааннар, прайзы. И чӱрек ӧрінген, кӧдірілген, и сыннаң даа чайаачы тоғыс чайирың килче мындағ тоғыстар соонаң. Алғыс пістің прай артистерібіске, Юрий Матвеевич Майнагашевке, ол прай ӧӧн режиссёр ол полған нооза. Татьяна Андреевнаға алғыс, пістің, я, Екатерина Болгановаға алғыс, я, Арыштаевке алғыс, прайзына, кем пу киноны чарыхха сығар салған. Илбек кирек, туза кирек ит салғазар. Итсе, сыннаң чоохтаза, мин мындағ, нименең, хайди мында чоохтанар, полнометражный чізе. Хоос фильм хакастардаңар турғысханын ам даа кӧрбеем. Пу сыннаң даа уғаа толдыра сіліг пастағы хоос фильм, мин иди паалағ пирчем. Мин алғыстирым килче, минің ам пу мероприятие соонаң, ниме, чӱреем прай кӧріпче, чоохтан даа полбинчам. Аннаңар ӧрінгенімнең мин алғыстирға сағынчам прай постановочный минің группамның, кемнең хада мин тоғынғам пір чыл, аар даа полза, съёмкалар аар полғаннар, хайди даа, ам олар хайди даа ундут парғаннар, кажется, хайди, ой, піс аны ниме ит полғабыс пір чыл аразына. Мин улуғ алғызым читірерге сағынчам ікі режиссёрға, Екатерина Болганова, Юрий Майнагашевха. Олар хайди даа удур-тӧдір палғалызығда тоғынғаннар. Піс Валентина Гавриловнадаң сценарийдаң тоғынғабыс. Операторыбыс пістің чалғызаан полған, пір камерадаң суурарға уғаа сидік, пірее ӱс-че камера пістің полған полза, арса Голливудтаң даа піс халбасчыхпыс. Прай-прай. Я, чиит ол оператор. Аннаңар чох кӱстенгеннер олар піске полызарға. Піске хайди даа, вот, пу телевизионный художественный мында кино, ол полнометражный, широкоформатный. Мындағ кинодаңар сағыс тутсхаса, мындағ сыннаң даа пістің республикада мындағ чорых чох полған. Аннаңар мин алғыстапчам прай, минің, кем миннең хада тоғынған, массовкалардаң, эпизодта тоғынған кізілерін, ӧӧн геройлардаң. Актёрларыбыс пістің хаҷан хысхы сценаларында суурынғанда, я, ырах чӧргебіс Балыксазар. Оператор Катя піди суғда турғаннар. А тігде хардаң килчеде, олар ӧкӧлең ойлапчалар, я, харға пат парчалар, хар алтында суғ. Олар прямо суғда піди, аннаңар патханнар. Че пірдее вот актёрлар пірдее ӧтібеннер, ахча чох суурынған, пірдее килбин. Просто вот парғаннар, парғаннар миннең хада. Аннаңар улуғ алғызым читірчем прайзына, кем миннең хада полған, мағаа киртінген ӱчӱн. Хазых ползыннар прай іҷелер пістің мындағ палаларын ӧскір салған ӱчӱн. Чирібіс чарых ползын. Мына піди иртті Іҷе кӱні Аршан аалда. Пу чыылығ пайрамға чыылысхан ипчі кізілерні піріктірген, таныстырған, чуртасха чоныбыс ӱлӱзіне кӧрістерін чағын иткен.